Telegiornali in sardu trexi de su mese gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. Crònaca de su Sulcis, fainas investigativas. Fainas contras a sa droga de importu cumprias de is carabineris de Carbònia coordinaus de su magiori Giuseppe Licari, sighendi cun is fainas po scabulli su possessu e su tràficu de droga, Arisera mengianu is carabineris ant forrogau unas cantu domos de Carbònia, prus che totu de bia Dalmàtzia, e firmau unas cantu veturas e sinnalau a sa prefetura de Casteddu a unu piciocu de bintitres annus de Igrèsias sena impreu, chi s'est firmau in s'oru 'e su caminu cun una vetura manigiada de un'amigu de Carbònia chi is carabineris ant forrogau e agatau in possessu de dus virgola cincu gramos de sustàntzias ispantadoras, a cantu narant is militaris, hashish e mariuana. Crònaca, furas in su Sulcis. Is carabineris de Santu Giuanni Suèrgiu ant identificau a s'autora de una fura. S'acontèssida est de su dexannoi de cabudanni passau, candu unu cumertzianti de Santu Giuanni Suèrgiu aiat denuntziau a is carabineris de su logu chi ndi dd'aiant furau una bussa, chi issu etotu aiat lassau abbandonada anante sa butega in bia Portu Botte po po no po no si nd'essi acontèssiu. In sa bussa cabiant documentus, unus cantu assignus e tremilla e sescentus eurus in billetus, frutu de is bèndidas de sa dì. A ispriculu cumpriu is carabineris de Santu Giuanni ant denuntziau a pei liberu po sa fura a una fèmina sena impreu de sessant'annus. Còdixi nou de apaltus. Cumenti nodiu is protzeduras cumprias po assinnai is apaltus asuta unu milioni de eurus in is entis pùblicus, in coerèntzia cun su còdixi nou, permitint de nci imboddicai a is siendas postas in listas ispetzìficas cuncordadas antis. A s'imbessi de is apaltus prus mannus asuta 'e cussu tanti, fait a ddu imboddicai po primu a is siendas de logu nostu e duncas a sustentai s'economia locali in crisi manna, una sceda giai bogada de unus cantu comunus cumenti a su de Caruluforti, cun s'isperu chi siant atras is biddas chi fatzant atrutanti, ca est ora chi is dibatas polìticas s'inderetint a chistionis cumenti a custa. Non fait in unu territòriu prenu de strobus cumenti a su nostu a sighì unu caminu chi no tenit in contu de is siendas localis e traballadoris issoru chi de fatu funt sena stipendiu chi si spraxint in su tessìngiu econòmicu sotziali. Diat essi duncas mellus chi ddoi fessit una scidada in sa cussièntzia de is amministradoris localis e chi prus in generali de chini arrapresentant e ghiat is istassionis apaltadoras po chi in arrespetu de is leis in vigori is pagus arresursas pùblicas ddas potzant investì in s'interessu prus generali de su territòriu e prus che totu de is tzitadinus suus. Su Sulcis Igresienti tenit abisòngiu de una classi dirigidora chi s'aunat e traballit po arrepresentai a su mellus is deretus de is tzitadinus suus, a cumentzai de s'amparu de is bandas chi po primas ndi bogant arrichesa, est a nai impresas e traballadoris. Teatru Sa Cernita, partit a su mellus s'arressina de teatru po is piciocheddus cuncordada de sa cumpangia Sa Cernita de Carbònia, a cumentzai de domìnigu cuindixi de gennàrgiu e a sighì dogna domìnigu finas a s'undixi de su mese friàrgiu, su Tzine Teatru de Bacu Abis at a presentai is laboratòrius A s'òpera, a incuru de Marco Natteri e In Nuis, dirìgiu de Monica Porcedda e de su sonadori Gerardu Ferrara. Su spetàculu Sorighita de sa cumpangia teatrali Boghe Teatru at a serrai custu primu domìnigu de fainas didàticas. Su laboratòriu In Nuis est ispirau a sa cantzoni Nodia de Fabrizio De André e inderetada a is chi pedint asilu e funt residentis in su tzentru de acollida de Narcau, guvernau de s'assòtziu Diomira Onlus, unu grupu de piciocus fuius de s'Àfrica sutasahariana chi s'at a acarai cun sa poètica de su cantautori genovesu po unu traballu asuba 'e su corpus e is emotzionis.